Laing'urak le Maa TV, kijo ashe oleng tenkaraki ena olong ninyaakita naa aponu aasuj iyiook, kijo ashe oleng. King'as aajo pole aomonu empalikino tenkaraki iyiolo ajo itaanyutua duo iyiook kutoka saa ong'uan mpaka naa neeku saa sita endama. Neeku kijo poleni sana amu kinchelewate penyo. Kake kimutie naa etejoki naa apa enaikash piimutie nibau ake ninye. Kimutie nikietuo. Neeku kijo ashe oleng. Ang'as naa ajo ashe tenkaraki nisujitata Maa TV ashu Maasai TV official tiatua page e Facebook o YouTube. Kijo ashe oleng. Iyiolo naa duo taata ena olong nikisiligie intae ajo kiata enkomoni nalotu sinye alimu koon ajo keng'ae ninye, kainyoo eesita, kaji easishore, onetubulunye onena baa pookin. Neeku kayieu nalo aya ena rishata aitoomon peelo aliki ninye ajo keng'ae ninche. Neeku karibu sana. Ashe oleng. Ee. Ashe oleng olaing'urani le Maasai TV. Kaaji Nancy Milanoi naing'uaa orkerenket lorkejuado. Eh, aing'uaa ewueji neji Ole Polos, Kajiado West. Ashe oleng tenkaraki enkitoomono inyi naa kajoki irmaasai pookin karibuni naa piinining'o iyiook. Yeah. Ashe oleng. Ashe. Eh, toliki duo irmaasai ajo kai naa itubulunye, keng'ae ina, ombaa pookin naa nena nagira aikunari. Okay, ore Milanoi netoiwuoki tewueji neji Kipeto, entito ake ormaasai natubulua tiatua irmaasai, tiatua oramatie loonkishu ake, naini tenkang empapa lai onini lai, entito entito edukuya. Nashukoki Enkai enashe amu atubulua teina teilo teilo marei, nabulu nalotu aimaa imbaa naagol enaa entito ormaasai kajo iyiolo ake tenajo entito ormaasai, imbaa pookin naimaa entito ormaasai naa kaitoki ake alimu pookin amu kaewuo naa duo ainosu enkatini ai, nainosu enkatini ajo kanyoo aasita o esiai naa naasita. Ee ashe oleng. Ashe oleng. Eh, pamara tooltung'anak lemikiyiolo eh, kayieu naaji ninchoru ina kiti katini peno tendorropo ajo kaing'ae ina onena baa niimayie. Maiteru siiyie duo iyie olbulunoto lino wenkisuma ino o pooki toki ino. Ashe oleng. Ore taa anaa paabulu nanu, nabulu keetae oshi enkirogonya oonkera. Atubulua naamitikini enkisuma. Naitoki aimaa entoki naji emurata ena oontoyie. Ore naa oshiake amu kadol oshiake epuoi aing'oru iltung'anak loimaitie ina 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 ilo ilo kuak, aimie naa nanu intoiwuo ainei. Nemakur oshi ajo kalimu oleng amu kagira naa taata atii orkereri le dukuya logira aany ina siai nagira esiai emurata oontoyie wenkirogonya oonkera pookin entito ashu enkayioni amu kiata naa nena kera pookin toltiren. Neeku aimayie taa nena pookin enaa entito ormaasai natooruoki sukuul eton anyorr naapuoi aishooyo naishooyo mpapa lai aisho dii ninye oseuri laa merisiore ninye amu irkitoip nanu latoiutuo naitoki ninye alotu aisho orpayian laa kemoruo te ninye entoki naa kaning oshi ajo keton apa keiba oltau lai amu ashomo naa apa naa nalo aisik naigilieki dii uni aisikita ake omaeu ayiolou ajo kaidim naisik naa nalo aisitaa inaduo toiwuo. Kake ashomo naake naisitaa naa pesho amu enkata apa enapa sirkali ole Moi naa meetae eniya oltung'ani ata tenilo aisitaaya tenishoori duo tenaa nkishu ashu iropiyiani miata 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 ajo kaji intoki alo akuetiki amu tenaa ilaiguanak ilapa aiguanak naa lena lina kata amu tena taata Naa iyiolo olaiguanani keng'as aikilikuanisho papai lino. ee pii Paa iyie ee naa tenisho dii enkiti toki naa nepik embene nituraa oladuo omoni. Kake ore tenakata eng'enita nkera e taata amu irkulie arin naa taata kitii. Neeku aimayie nanu ina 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 rishata entoki naa keiba oltau lai oleng naimaa enkae kerai. Naa ninye pae inyiapa ajo mayieu nadol enkae tito egira aimaa osina laijo ilo. Ee. Nikimurati. Naamurati aata ilarin 14 naishoori dii ilo tasat loo Seuri. Ore paishori ilo tasat loo Seuri. Nilo abik ina kop? Eitu abik. Ore ninye ina olong ake naisik tedekenya naitokini ainepu ake ele likae pee ekenyu naitokini ake aitoki aigilie. Naigilieki dii uni. Ore paaigilieki naa naanya apa endaa pii ina ang amu kaning apa ajo keemisho enkang. Nayiolo naa iyiolo ajo keetae imbaa naijo nena tormaasai. Najo maoni ninye ee tenaa ekinchori kule kiteenaki. Naany apa anya endaa ina ang eyieu ninye aishu esumash najo enaikash ninye paaye peemadol ake ajo ele tasat igila ayamita. Kake naidimie Enkai amu tenisilig dii Enkai nekiimie pooki rishata nidolta ajo kegol tenkishui ino. Naimie apa nanu Enkai nalo naisik taa dii eitu aitoki ninye alo alo enaduo sukuul amu ore naa paashuko ang naibayu inaduo toiwuo tena oleng amu ainosie naa nyoo enyamu peeshuk inaduo kishu nainosa elde tasat amu lasima naa peshuki nyoo napa mali nainosa neshuki taa dii mali naton taa dii aton ake duo ailejilej kewon ajo katii sukuul kake matii amu tenajo ninye nyaakaki enkamuke mainyiang'aki inaduo amuke tenajo ninye nyaakaki embuku. Maishori enaduo buku. Naimaa erishata nagol oleng naa nalaikino naake aisumayu tenkaraki ore ninye enkae toki naa aisinanisho dii sininye amu keetae dii aisinanisho amu ore duo paishoo ele tasat elelek aa kegira ajo sininye paing'orunye nyoo Puan. puan oo nkishu amu iyiolo ajo ore naa apa tormaasai Naa iyiolo puan naa ore nkishu. ore ntoyie Naa ninche- ore ntoyie teneini entito tenkang Nejia anoto- naa keji nejia nkishu osabu. ai amu ekinchori naa diake amu olayioni apa eyioloi ajo ninye naaji loidim aitaa naa ninye olopeny enkang tenisumi olayioni naa ninye lolotu aikaja aitashe tenaduo ang naa amu olopeny kake ore naa ntoyie kishoori ntoyie amu mee enopeny enkang. Nalo naa naitoki naa naisik nalo nanu aing'oru isiaitin naisik nalo aing'oru esiai naigeri enaa entito enkaji nayiolo ajo kegol oleng tenining entito ormaasai naigeritoi enaa entito esiai misuja ntokitin oltung'anak ashu Nkilani, neitoti nkilani, naing'or inaduo kulie kera kake najo enaikash paipang nalo aing'uraki keon nyoo puan. Naisik taadii ore paisik nalo aasias ake ore paasias nalotu ake sinanu Enkai naamayian wewueji apa sinanu nashomo naitaa sinanu ormarei lai kake keon aishooyie. Ore paishoo keon naitoki sii ajing entoki najo ormarei laa kenyamal amu olamirani laaya laawa. Ore paaya oladuo amirani neeku tena enyamali. Yani ishomo taa nigira ingira Ee, aasisho, ee. yiolo piingira aasisho Natum orpayian. Nitum orpayian. Ore paatum orpayian nayam naik inkera are. Nitoki ake sinye amu olamirani nelotu ake sinye neye Enkai. Naton nanu naitoki najo ashe Enkai amu aishoo inkera naton aton aramat inaduo kera ainei o tenakata aata enkayioni we entito naatubulutua dii naisuma inkera ainei amu mayieu apa naitoki adol entoki naimaitie intoiwuo ainei neitoki inkera ainei aimaa. Entoki apa natiaka Enkai meidimayu. Nelo taa dii ake ometaa ore teina teina teilo kuak ake lagira latubulunye naitoki ajing ena kiama nanyamal olamirani olarrabal naata apa entoki naiteng'ena Enkai nadol ajo enkisuma taa dii ena naewuo. Ore ena kisuma kelang'u ninye enda nilo te darasa amu enkisuma naa nikigira enkop aiteng'en nikinteng'eni tiatua intoiwuo inonok nikintoki oladuo marei lijo alo aing'uraki kewon Nikintoki ajoki olalashe lai natum enkae ng'eno. Ore eng'eno nanoto nadol ajo kumbe ore oshi maisha naa kegol. Naton taa dii ake naton agira ake nanu aisilisilo onkera ainei ometubulu nalotu amany olduka le Nairobi. Ore paamany olduka le Nairobi kanyorr oshi aaku oltung'ani lolo alotoo nadol naisum iloreren eneasita. Omatipika dii imbiasharani ainei. Naalotu ake Enkai naiteru amayian, naiteru Enkai amayian, naiteru aret inkera etii apa entito nabo natang'amua naret ena tito naa orkerenket le Narok apa eing'ua ena tito, neriku olalashe ng'otonye nelotu aigerr esiai nejo ore tiang' etejo sukuul eyaita enaduo kerai. Ore peeriku enaduo kerai Nairobi nelotu aisilisil enkerai metaa ninye duo amu ore ena kitok ele payian naa nkuapi eing'ua kulo oreren. Neponu aitaa enkerai enkerai esiai. Mee enaduo sukuul natorikuo eji naa olalashe taa ng'otonye lotorikuo pelotu ajo peisum enaduo kerai pelotu adupore pelotu ng'otonye adupore enaduo kerai amu eewuo naa enaduo kerai aisuma. Nenyamalu enkerai naa meeta oltung'ani loyiolo. Naatum ake nanu enkae tomononi ajoki etii enkerai natii enewueji ormaasai naisilisilitoi. Nalo taa dii nang'amaa. Najoki tapala peking'oruno paalo adol enetii ena tito. Nalo doi naa natum. Ore paatum enaduo tito kidipita apa sukuul. Nemakurru aimaki olikae payian naa orpayian lenkop ang keji dii olashe lenkiteng. Ole Sentero kayiolo ajo tening'orita naa keyiolou ena keyiolou ena ena story nagira ainosu. Nikidumu enkerai neirorie enkae tomononi ake sininye aisotuani ake Enkai sininye natareto Enkai naji Diana. Niki Diana Daido. Nedumu naa ayiolo ajo kedamu elelek etorikine apa kake tenairo tenakata naa kedamu ake. Nikiya enaduo tito South C Secondary School. Ore pee kiya, ore apa aelong najo aikilikuanu ina kerai amu aewuo naa apa nanu naitoki aidur. Nadol ajo ketii ena toki ena kipototo atua nanu, nchooki ashuk aji atua nkishu. Paalo aretu intoyie ang nelelek aa inji ake sininye egira aimaa enaa ena tito neeku wenaimayie sinanu naa enatii naa ele duka maduaya enyamali nagira intoyie ang aimaa. Nashuko taa dii tenkai nashuko nalo ainyiang'u olchamba tewueji neji ole polos te kisamis nashet enkang ai kara dii entomononi naata enkang enye nashet enkang ai naa atomitu netum inaduo toyie enekwetiki eton taa inakata ninye mayiolo duo oltung'ani etii enkolong nidip entito secondary ore piidip enaduo tito secondary. Naishuru naishuru naajoki mila amu kajo oshi nanu mila milanoi. Naishuru naageroki ormessage mayiolo enenotie inamba ainei naigerr nejo atoomono mila iyie osiligi lai paalo sukuul. Neima enaduo tito eeta imakisi ip uni o 98. 398. O 90 amu kimina dii penyo olonyorr Enkai. Neeku najo naing'oru ena kerai ajo keniaji. Ore paing'oru natum taa dii ninye. Naitobiru empage najo WhatsApp olchoreta onchoreta niking'uraki enaduo tito nyoo entoki nalotie sukuul. Naishoru dii enkopis enaa women rep ang ena tomononi najo Teyia. Nalo omaishori encheque enterm mzima. Keitu elo ina kerai sukuul nadolta nalotu naton nadol najo kesipa keeta entoki na keeta enkipototo naata amu tenalo aishoru iladuo aiguan tenaa iladuo arikok maashuki sii kake Enkai najo ake naimu paaning sinanu nalo taa dii najo aa ore paitoki naitoki atonton naitoki atum entito naidipa secondary sukuul naji Baraka oontoyie naa ore ena tito nagira ake nanu aing'or entito ijo esidai ninye enaduo tito najoki tito ai iyama naajoki mayama kara endakitari hoo naa pajo aikilikuanishore aikilikuanisho najoki ore taa ninye maam peemalej eton eitu aidip sukuul kake entoiwuoi nabo aata aa yieyio lai ake kake maata nyoo maata mpapa kake tenatum naaji entoki nalotie sukuul kake aidipa taa form four tenaidip entoki tenatum entoki nalotie sukuul naa kaidim naaji naikaja nalo aisumakino ildakitarini najoki enaduo toki ee natii enkutuk enye amu eji orng'ejep kiroshi orng'ejep oleng najoki taa nchooki inamba inonok naisho taa dii ninye inamba ore paabaya ang naitoki aikilikuanishore enkerai oleng najoki ntisipakaki taa lomon amu kaagira taa aing'uraki nyoo iltung'anak likiret piilo sukuul amu atejo aing'or ira enkerai naidim aeu ataa oltung'ani le tipat tiatua tiatua olosho le maa naaliki taa naajoki kaidipa dii ninye maam sukuul kake eton ninye eitu aishori certificate amu keetae esile te sukuul ore paa aa nejia najoki kaja iropiyiani naatae najoki kaalotu atii sukuul piilo ainining'oki kewon amu aitu ninye atoliki najoki sawa naoshoki nanu orpayian obo latooshoko naa nye mee ololosho lormaasai piyiolou ajo keeta oshi Enkai irmalaika lenyenak kayiolo oshi ake ajo keret ele payian inkera etii natii inkuapi eboo netii nkulie ake naisumita tenakop najoki naoshoki teipa najoki kaata enkerai nayieu nikiret naajoki kaji ikununo eima kake eton eitu elo ayau results te sukuul amu keetae nyoo esile kai pasa kinko pee kiret ena kerai amu atia ng'otonye ake eeta nemeeta menye neeta naa ninye enedukuya keeta ng'otonye nkulie kera naajoki tapala kalotu taisere kake neas ake ena ina nelotu nebau ore peebau naajoki ore ena ng'ole tito aipotu ake sinye entito naa ninosaki taa yiok enkerai nijo naajoki orpayian tudumunye shomo mpaka ina sukuul najo alo nalo ninye ainepu emwalimui supat oleng naa keyiolo apa duo sinye osina lena tito naa entito apa naa ninye enkarikoni te sukuul netii enkolong natomito ena tito easa imbaa torrok te sukuul egira inkera apejoo nyoo neeku enkerai duo ake naata orkuak sidai te sukuul naa yioloti kake neyiolo sinye mwalimui ajo keeta osina nemeeta menye ee pii pii nelak oladuo payian entoki apa natalaakiti nejoki sinye mwalimui mitiki nanu enkerai akaipongesa ninye ina mwalimui oleng amu enooloreren ake sininye kake entomononi entoiwuoi neikaja neisho yiok empalai ore taa inakata ake nikiponu naajoki orpayian enchom cyber enchom enkunaja emput ng'oru ena sukuul najo KMTC teneton egira adumu inkera nchoo ena tito emputa naa nikiasaki naa kumbe eton eitu eikeni ore inakata ake nikimput nadumu enkerai nikitum mwingi enkop neitu aikata ninye nanu nalo kajo eben ene iloito Garissa enkiti wueji ake neng'or piibaya Garissa najoki Enkai ashe naa najoki Enkai ashe amu inchoo iyiok enyoo inchoo iyiok ena piris pikinoto nyoo ele tas etii taa dii entito sukuul ekeidipita kinya kulo etii ninye enkolong naewuo ore netumi enkerai nagira ajing aji etii ninye napa olong'i eetae ena moyian e corona ee enalotunye neeku etaaruoki naa nkera pookin te sukuul ore naa ena tito amu idipa aisumare ena siai oonkera oltung'anak ejing'ita aji neipoti enaduo kerai inoshi naa keibung intomonok enkerai aajo ee etaa kejing aji kebolitoi keikonitoi aja eyatita enkop kumbe ketinyikaa duo ninye ena kerai amu enkerai naa enkerai edukuya. Keeya dii ake tadua ake nejo ena kerai alotu nejo naa aing'or ometaa naa ninye enoto naa ninye eng'eno enoto eng'eno nejo aing'or oldakitarini nejo aing'or nejo kelo mentudumu enkerai maita sipitali amu irkuti daikani ninye eeta pemelo tenakata aing'ua iyiook. Neji maawa sipitali naji seminary natii Kiserian nejokini emergency ambulance entudumu mpaka Kenyatta. Ore peyauni adumu aya Kenyatta eitu ninye eponunui aitoton. Neponunui ayieng'u ayieng'u asaru enkishui enye wena naduo kerai kiti nagira aikaja. Emaa taa ina mee emayianata? Ya enoto Enkai amu enoto enaduo dakitari naikuna aja? Eewuo nemitu enaduo kishui enaduo kerai wena nkae enkop enye. Enapa duo nitejo keidim ena kerai ayeu ataa Eretoto letipat kesipa Naa enapa oleng. duo najo keyieu neeku oldakitari. Kesipa. Teine taa apa ee pii etodua irmatunda pii. Teine taa apa atodua ajo kaidim ore amu nena nanu nagira amitu intoyie nayiolo ajo kepela ompapa nena nanu nagira amitu pememurati namitu pemeitoki aikaja aishooyo akutiti ntoo maing'oru mairijista olturrur lai natum taa ina duata naaretoo sinye Enkai amu entoki naa dii naikaja natii atua nanu nasiokisioki ake naa natumoki naa natum certificate ore paatum naaretoo Enkai eitu ninye aishu ilapaitin okuni yiolo taa duo enetii Enkai ore paa natum empiris Enkai nenyorrari olturrur lai ore taake kitoni toolapaitin okuni naoshokini esimu amaa etii olturrur likiyieu nikiasishore piitumoki aikuna aja piasiasa tenebo neipatina ninche o county government najoki Enkai nagol nagil kung najoki Enkai amu inakata paisho paishori ena certificate nai dedicate ena certificate ai naaki irpastani lainei neomonoki naa nepiki eilata netum kibali te Nkai naiteru taa nanu esiai naipoti ore inakata ake conference naa enaduo kerai niyiolo ajo nkilasini ile dii apa nanu atabaikia nkilasini aja Ile. ile ke mayiolo ninye mayiolo ninye kutuk aji e sekondari ajo kaji ikununo kaning oshiake nanu eimakini nainosaki naa nkera ainei amu awa naa nanu natoriko naa nkulie arikito amu kaji naake sinanu Neeku eng'eno Enkai ake eng'eno ake alotie. Enkai agira alotie wempiris Enkai Kesipa. amu ore naadii enetii Enkai nemeeta kelo aikaja Kesipa. Tenejo Enkai kitabaya naa mpaka piitabaya natum taa nanu ore taa inakata ake natum olturrur loji forum for women in development neipati naa ninche onyoo o county government nekinteru aasisho nikinteru aapuo forums ore taa dii ake kigira aasisho ninche metaa ore tenaa ena duo ninturruru iltung'anak etii iltung'anak loisumate kake mekure duo edoli ninche ena Etaa duo etaa duo ake emila eji kore kore emila naretu maa amu nanu naa director e naretu maa naitoningo naa enkarna ele turrur lai ajo keji aa Naretu. Naretu maa naretu olosho amu nejia naa dii ake Kesipa, kesipa. Nelotu Enkai naisho Enkai naisho Enkai empiris enye neeku nanu ake kigira aitamanaa nikimanaa taa dii omeu ake aasita ake aasita ake omatodua Enkai aitoki ailepie naitoki Enkai apik enkae enkae roruata ore taa dii ake aasisho mayiolo taa nanu amu majo koltung'ani eji laitutumoko nemajo kang'ae laitutumoko amu kajo ake nanu Enkai Enkai ake nataasa duo ena. Naipot ena najo National NGO Council naajo naapiki entumo naajokini ekiyieu nikincho iyie esiai najoki najo naiteru taa nanu aikilikuanishore kewon najo amaa taa esiai naishoritae kaa siai taa aishoritae nanu te national wena kisuma naitoki naitoki ajoki Enkai iyie iyie openy nikiyiolo neyiolo ewueji nikiyaita naa iyie nikinchoo omom naa iyie sii nikintoki autaa neeku Enkai ai toriko iyioki nalo taa dii naapiki entumo ore paapiki entumo naajokini naa kayieu naishori coordinate e South Region metaa nanu nai coordinate nyoo South Region te NGO Council najoki Enkai ashe ore taa kiasita ake isiaitin nairriwari nalo Narok nalo Bomet nalo Kericho adolta ake enkaina Enkai ore taa dii ake kinya lelo aajokini ake ore taa dii teneeku naa ekiyieu nikintoki aisho iyie taa director e South Region najo she inji taa dii apa inji dii apa ikunayioki Joseph nelo nelo ele le Bibilia nelo enkop kumbe pelo amitu nelo alaku olaasani kumbe Enkai ake napikita pelo aaku pelo aaku orkingi pelo aaku olarikoni neeku meeta enemidimayu te Nkai. Neeku nina taa nanu naasisho, kaanyita taa ilo likae orika tenkai amu Enkai naishooyo pooki toki. Kesipa. Pama naaji tang'asa sii toliki ilmaasai amu ebaiki naa ketii iloojito kai dii ene neji ena region nitejo kinchooki intasheki. Toliki sii ajo Ore ore aitasheki waji waji waji. Ore region e South region naa etii Olkejuado, netii Narok, netii Bomet o Kericho. Yes. Ninye eji South region. South region. Neeku ekitii iyie irgavanani oong'uan tiabori. Tiabori. Enoshi naji empiris Enkai. Kake Amu Enkai ake ena. Kake empiris Enkai. Ore kijo kinosita lelo. Ore atonta amu kara oshi oltung'ani le social media oleng, mayiolo taa ajo kaing'orita ninye iltung'anak lainei oshi laanyor oleng, naa kairoroki dii ninye oleng kindipita tenkai amu kaanyor lelo tung'anak naa naifuatilia oleng. Ore kiton etii ake lectures le university loing'ura naagira aoshoki isimui naajoki amaa ira dii iyie ng'ae? Najoki kara ake nanu entomononi ormaasai nagira ake aas esiai e community nagira aretu intoyie ontomonok onkayiok sii amu emiking'uaa dii nkayiok ang amaa enikijo kang'ae dii king'uiki? Iya naa lolo ninye lonyokita arruoyo. Enaikash ninye taata ntoyie amu keetae mme nanu ake tenakata naasisho enaduo enkaretoni kekumok iltung'anak neeku itawuo Enkai ilturruri kumok ooretu kuna toyie oong'orito oong'orito iselenken. Neeku naa etiu enaa ketapala iyiook kuna ayiok ang amu keyieu naa nitokini adumakino sininche lelo amu ninche naa ninye amu etaa irkeek naa ninche egira ninche aiminaki nyoo neeku meeta ena ishoi enkayioni e taisere. Amu keyieu nitokini aing'uraa amu ninche dii irpayiani le taisere. Amaa tenepalari keloo ng'ae loitoki amitu ninche iyiook. Neeku mpaka pee ikoni aja pee eiriamari taata ena siai. Neeku kashipakino nanu Enkai oleng. Ee. Ashe oleng iimaka taa kuna baa pookin anaa erikore nina sinye ina Enkai nikinchoo Enkai naa omom taa dii Enkai ena. Oleng oleng. Yiolo pookin nitaasa. Eitu dii Ebaiki naa olekoisiayio. Eitu dii aidipaki ake ene university. Neeku aloito atiakaki naa kalo aisumakino entoki naji honorarial paishori enaa ena tito apa oo Sambur naji Dr. Kulei. Paishori doctor. Oltung'ani loo nkilasini ile. Nkilasini ile omom Enkai paalo nyoo paalo university. Neeku atalang'a nena naji secondary apa amu kaiderder apa oleng amu kabo apa naitawuo te sukuul. Kaiderder naari oleng aloito ake sukuul. Nalotu apa najoki Enkai isho ena kiderder amu mekure ake ebaiki. Kumbe ore tenkaraki empiris Enkai kitabaya ninye Enkai entoki apa pookin natejo keasayu tenkishui ino tenisilig Enkai. Neeku ekijo taa ishomo university Eepi. taasa doctor neeku ekijo Entoki naji toolapaitin ooponu ashu toolarin eepi ooponu kaaji doctor Keji Dr. Nancy enaa kulo Milanoi. Enaa kulo arikok ake looji loo doctor neji Nancy Milanoi endakitari eepi amu Enkai naishoru. Empiris Enkai taa ina, Empiris Enkai nekijoki Enkai naishoru. ashe oleng. Eepi. Itaasishe taa nena pookin amaa naaji iyie tenduata ino ashu tembaa naaji nitaasa ketii imbaa nindim atejo anaa indipa aimaki enaa nena toyie nindim atolimu ebaiki naaji siyie neeta embae nijo amaa naaji torbarnot kaa naaji ipuonu aiko pee kiret sinche irbarnot. Ore taa torbarnot lang amu eiminakita taa nkera ang kulo keek. Irkeek naa teniteru aanya irkeek nejing'aki empurrore. Naa tenejing'aki empurrore nelotu enkishui enkerai naa nelotu aishunye amu etaa naa olapurroni peeku ake mali e sirkali ewaki prison ashu edung'o nyoo enkishui enye. Neeku ore naai nanu enaidim atiaki ata enaa kulo turrurri duo loo amu kekumok taadii ilturrurri neetae isukuulini eetae enaa polytechnic ore ninye enaa te Kajiado West ekiata polytechnic naa mepuo nkera ormaasai. Kanyoo pee mepuo? Amu isiaitin kedol ajo kemenaa kuna siaitin naapuoi aisumakino. Ee keyieu keyieu ake irmaasai daa eji county kingerieki iyieu naa ele duka le Nairobi nkopisini sapukin imbenkii piilo amanaa te kulo orikan loomanaa nemiyiolo ajo eetae kuna siaitin naijo ine plumbing keetae kuna engineering ositimani kuna naadung'i ee pii tenaa ntoyie keetae isiaitin orpapit saloons naa indim ore indipa aisumakino vile nindim aimaneja enaduo saloon ino niyiolou atesheta niyiolou atipika kulo papit loopikitae ake niyiolou ajo kaidim naata olduka lai naa naigerr sinanu irkulie tung'anak loing'ua kuna kuapi duo laa keyiolo ninche duo aitobira oleng kake nerikino iltung'anak lang ajo kidim ormaasani sinye neas enaduo siai. Kemenaa irmaasai. Ore tolapa intumia iropiyiani kumok oleng tolapa taa meba ninye nintushul enaduo tenaa enaduo saloon nipik enaduo siai olosotok nipik esiai endung'oto orpapit nitushuli ilewa amu keshula oshiake taata nitushuli ilewa onkituak nebarnitae ilewa nitobiritae ilosotok kitobiri ninye oshi taata mpaka ilewa losotok ya kitobiri mpaka lelo lewa losotok. Neeku neeku ekincho ntoyie ooloreren metadoku aetu aaku ninche naaponu aang'amu inaduo kishu ang. Kindim kiata nkaik nimira ormaima nimira nimira tarruesh meteji mindim ataasaki niata eng'eno neton sii naaji kiyieu papai lino nikilak enaduo elelek meeta ropiyiani nikiyayie naa university. Kake ore ena polytechnic keetae ninye mpaka ropiyiani nai offer sirkali naisho naduo kera ang piikaja piisumare. Neeku kaidim nanu naiteng'en najoki enchom nena polytechnic amu keetae taa naa itum ake entoki tenaa Kajiado ketii ake, tenaa Narok ketii ake, tenaa sii enkop oo Sambur ketii ake, meeta enemetii amu ata Laikipia meeta dii enemetii epi. Mheshimiwa Lempurkel ene. Epi. Etesheta TTI. Etaasa etaasa dii etaasa ilarikok isiaitin nebol nebol irmaasai lang inkonyek. Neeku ore nanu entoki najoki inkera ang, mintoki airrag aton aaman ildukai, aton aanya irkeek amu enkishui ake egira aikaja aadung enkishui nikilau ilarikok le taisere, nelauni irpayiani le taisere naa noona ntoyie ang kamaa tenebulu kuna toyie nepuo nepuo mewaita iloreren loisumate eepi naa idol idol enkerai orkarsis nenda namanita ildukai ore menye etejo aisho etejo menye aisho enkisuma nelaikino kake ore amu ninye kewon lemeyiewuaki kewon nidol etashala sinye entoiwuoi nelaikino ajo kaa nebaiki naa nkera kumok eeta neshalu kake ore eyia nejia aata nanu enduata enaa neetae social, social halls netumore kuna kera ang neirorieki tenaa kulo tung'anak le sirkali neyau mpaka kulo tung'anak oshi loirorie loota eng'eno aikok neiteng'eni ore amu iyiolo enoshi kata meeta oltung'ani entoki naasita naa inakata itum indamunot torrok kake ore kiata naaji ewuejitin nepuo nkera ang neiteng'eni neetae kulo arikok enaa lelo naa counsellors amu ore naa psychologist naa nikirorie nikidol ajo kanyoo igira kaa nyamali elelek iyata enyamali issue oontoiwuo ashu elelero naa amu ikutiti neirorieki amu teninyikaki sii naa ekining'u teninyikaki temborron neeku nejia nanu aidim atejo tenkaraki nkayiok ang naa nejia ake ajo sii toontoyie amu keiriamari taadii kulo tung'anak pokira mekure ninye apa eoroi neetae ena toki naji Facebook etumoyu tina Facebook te WhatsApp ore entoki nairoritae miyiolo ajo kanyoo ejoitoi neeku matonyok aikaja airorie ore ninye ena idia enkae wiki kaata kaata esiai oontoyie te ena sub county ang e west amu mpaka oshiake pintang'as aiterunye aji oltite lino aitutumito inkera ip nabo intoyie amu idolta ajo eewuo apa ninye ena moyian nenutayu inkera neing'uaa nkumok sukuulini nikigira aiteng'en ata enenutayu amu amaa naa tenetunute kaintaas mee ping'amu enkerai enkerai ino aitubulu entoiwuoi neeku kegira aiteng'en mpaka intoiwuo paa tenaa elelek etii enaduo kerai form four netunute kaintaas enaduo kerai mee pimbung'aki enkerai peelo ayau enaduo certificate enye neeku kegira sinche aiteng'en intoiwuo pemikintoki apalaa inkera. Kajo ekiponu tenekisho iyiook Enkai nikiponu sii iyiook ina ina seminar. Kanyor oleng niponunu amu esapuk amu intoyie ip nabo inoo tenaa sukuul nabo nikidumu intoyie imiet intoyie tomon nitoki sinche apuo aiteng'en inkulie amu elelek aa kelakua sukuulini nelelek aa lubot olubot nkuti lubot ake neeku eking'or duo kuna toyie naa nkarikok te sukuul omwalimuni enye neeku kashipakino ninye naaji oleng teniponunu amu tenedol dii ninye te mtandao sininche nedol ajo ketii entoki nagira aendelea Sawa. eepi Ekiomon Enkai pee ashe kiponu ina oleng rishata. ashe Kajo oleng ashe oleng tenkaraki nena pookin. Eepi. Ebaiki naaji neeta enkae bae nitejo amu nina taa iyie kinchoritae director director. Eepi. Amaa niaku director nintoki alo aji? Amu adol ajo ebaiki naa ebaiki mayiolo ajo ketii aji kipuo ebaiki naa keeta embae nikindipaki aishoo te serkali ashu ketiu enaa ina director itii aji ilo ketii kanu ilo adumu ilo imbaa naijo ina. Kaanyita te Nkai amu etii ninye taisere empalai duo naipotokoki paalej Enkai enetii orkitok lai paigeroki empalai pee kiyiolou naa ajo kaji amu Enkai naake nanu naagira arikoo payiolou ajo kaji naa Enkai neji next. Yes. Ee. Yiolo ake pee kincho Enkai nikintoki aipot iyie. Kaitoki naa aaku Ore aata Irmaasai ajo, eepi. yiolo ena apaelong nikitejo te Maa TV, Eepi. te Maasai TV looloyiok, Eepi. etii apa natii nena taa empalai aishooki. Eepi. Ataa duo sinanu Tenkarna e Yesu. entoki naji Eepi. aishooki duo nafasi. Mpaka paipot intae. Naa kijo ashe. Eepi. Pee kishipakino enkias Enkai pookin. Eepi. Ebaiki naa keeta embae niyieu nikipuo amu kintinyikaitie taa doi. Eepi. Tenaa keeta naaji enkae bae neton Ore nanu entoki naaji naidim atejo, ore piinyorraa kewon amu itu oshi nanu aton alo aikurruro najo aatomitiki apa entoiwuoi enkisuma neeku maidim aipang'a amu maata ina kisoma naata nkulie toyie. Atonyorrayie apa kewon naa najo kara enkitok nagol naishoo Enkai eng'eno paipang' paamitu nkulie toyie. Naidim naaji neimie intoiwuo enye entoki naimarie naa naany. Neeku tenilo aikurruro nelelek isume ninye iyata iyie inkardasini kuna ingradueta kake ishomo amu ore maagira maagira aing'uraki esiai nilo airura egirai apply isiaitin enaake. Tudumunye nyang'u dii ninye ata nkasetini iimai Suma. Suma. Nyoo natii atua nkasetini taata? Su ee. Meeta esimu enapa ailong oshi Ada- esimu amu kiata apa mheshimiwa Sankok ailong sinye te Maa TV nejo Ehe. nejo mintoki aaku yiolo isimui eji iyiolo alimu ajo etasha duo Jo- ejo ormarenke ake loltung'anak egira aing'uraa tudumu adamu apa nanu atii sukuul ata tenaa ina kiti apa kake kadamu entoki nabo apa naaliki naliki iyiok ormalimui ata eninepu ninye enkardasi naa keigero naa elelek aa enkiti kaseti tudumu ng'urai ina ardasi ajo kejoito aa elelek aa ketii orkilikuai sidai lotii enaduo ardasi elelek etadowuo duo tembene oltung'ani eyaki olikae nitum iyie oladuo kilikuai neeku peenyok intoyie orkijanani lang aing'uraa amu iboita taadi ake isiaitin paa mikiyiolo meyiolo inkera ang aing'oru ore sinche ilarikok nenyok autaa inkera tenaa kuna social media teneetae opportunity osiaitin amu adol oshiake irkulie turruri aa nejia eas nenang'aki ore sinche ilarikok mitoki aton aapuo aaku ore inkera ang naa ninche priority esiadi entipik dukuya metaa ninche ishori isiaitin mee taa duo eji kaiba nekua kulie kera amu kuna ang ake pookin amu enkop nabo kitii kake kuna ang naadi nturukie kewon. Ee meeta eninko piimba kewon. Tang'asa tabaa kewon pitumoki atabaa nyoo lelatia ee pii ee sindio oleng oleng naa teniata erishata nikinyorra sii amu ore oshi nena pookin naasita tenkaraki nena toyie ang enyorrata ore miata enyorrata mindim ataasa amu elelek dii nanu maata kake kaata oltung'ani layiolo ajo kidim neretu enaduo kerai nairorie najoki taretokoki ena kerai amu kenyamal entoiwuoi nenyamal nyoo enkang enye nelelek meeta intoiwuo neeku mataret ena kerai kake ore amu kedol Enkai ajo iyata enyorrata neikaja nebol enaduo oitoi netum enaduo kerai eretoto ee pii. Kayieu sii niliki eselenkei nayieu niliki entomononi nabo niking'orita tinakata etii orpayian liking'orita te Maa TV saai tinakata kayieu niliki kila matejo entoyie niliki embae nabo entito niking'orita niliki entoiwuoi entoki nabo niking'orita entoiwuoi taa aa ng'otonye ashu ng'otonye ormurrani ashu menye ormurrani ashu ng'otonye eselenkei ashu menye eselenkei niliki siinye ilo murrani liking'orita tinakata tiaki yiolo nilo sii aidip aliki ajo itiaji kitumi Sipa oleng. neeku rorie siiyie amu ilo naa liking'orita. Ashe oleng. Ore taa nanu naaji enaidim atiaki entito oleng amu ilo ola lentito oshi aata nanu oleng, kajoki ake intoyie ang maisumata. Amu ore enkisuma naa ninye funguo le lenkishui ang oshi taata amu mekure eeta loompapa napa kishu, meetae imukunta ilchambai, etii dii naa etimira apa peisumieki inaduo kera. Kake ore iyie ishomo alo aiguran te sukuul nilo aishangitie inkishu opapai lino pesho, eitu eisumieki enaduo kerai nelelek aa keetae enkae kerai kiti naanyita piilotu iyie aa iyie nalotu aret enaduo kerai natii oltiren le ngutunyi. Esumata amu mekure apa eetae eji entito ena ashu olee ena. Ore ena Kenya nikitii naa keiger pooki ng'ae neeku sumayu ira endakitari, ira enkakili, idoltata ajo ore ninye apaelong esiai enjaji kitok naishooki tenakop e Kenya naa enkitok. Neeku mekure eeta enemeas enkitok. Aa iyie ena tito nagira aisuma tenakata, sumayu amu iyie nalotu aaku enkarikoni e taisere. Neishoo sirkali intoyie oshi taata ashu intomonok ilorikan ata kajo kelo ake ometaa ekirisio ake pookin. Idoltata ng'ole enaa enakop e Tanzania. Eitu eji ore amu enkitok ng'ole enkiti tele rais ng'ole lotua nemitikini metorikoi enkop. Eishooki metorikoi metaa ninye president. Neeku meeta enemejing entito, sumayu, tonyorai kewon ajo keeta apa entoki nishomo aas tenkaraki ormarei lino. Nejia nanu aidim atiaki entito. Ore sii tormurran, kulo kijanani lang, ntae dii elong olosho. Tenimikiata ntae mikipuo mepuo melo dii entomononi aa ninye ake openy. Ntae dii lamituto lang, imitutu iyiook toonkoitoi kumok tenkisuma, tesiai ata dii tolarrabal. Idoltata anaa ng'ole adolta ng'ole enkop kajo Laikipia ng'ole earieki inkishu, ntae dii lookwet aamitu iyiook amu ore oshiake tenelotu olarrabal kelo ninye entomononi nelo aikenori onkera. Kake olee loikaja lokwet alo amitu oladuo marei lenye ashu iladuo tung'anak lenye. Amaa taa tenidumunyenye aaku irmiraani inyanya, irkeek, neetae oshi taata irkeek naa kinyang'uni ninye te chemist loomoyiaritin neyakini intae enaa niokiok enaa ji emerai, miyiolo ajo kaji eloito oladuo shani ainyal tiatua osesen lino wemerai niaku oltung'ani ake ovyo naa enaata apa etoiwuoki enkae kerai nimikiata iyie naa amu itaa naake pesho. Neeku embelekenyata irmurran lang' eng'ura maisha ajo etung'uaitie apa yiok loreren etii ninche dukuya. Neeku ore tenkaraki kira irmaasai nadolta ajo kemenari oshiake yiok, entejo dii kiti, entudumunye, esumata, entijing iwuejitin tenaa sikarini edumuni, nikwet nilo aing'uraa amu nikiretu ake Enkai nikincho sii ina opportunity tenaa sikarini tenaa iljeshi niata certificate ino e form 4 tonyua amu ore peedol sinye Enkai ajo inyokita nikiboloki sinye Enkai enkoitoi. Ore toontoiwuo hasa entomononi amu ore dii oshi enkitok naa ninye eing'uikini inkera toltire neing'or oleng kuliko olee amu kelo naa ninye olee aisokorisho, elelek elo nkuapi, elelek etii isiaitin neelakua. Neeku ore enaduo tomononi ninye eing'uikini enaduo ramatare pookin e ang', neing'uikini inkera, neing'uikini imasaa pookin ming'ura. Neeku ore iyie entomononi ore kitung'uayioki ng'ura enaduo kerai ino, torripo hasa ninye enkerai entito amu iyiook dii oshi intomonok naishooyo intoyie. Eton apake eetae entoki naji toormaasai kedoori. Neeku kedookini entito ino nimimit, ore kiti kata kiyaka enaduo tito nianyita peeku endakitari peeku enkakili etunute. Kaa naa itaasa taduo kata? Itushuko ormarei lino siadi. Neeku maing'ura inkera ang' nikirorie, nikirrip, nikiomon sii Enkai metareto iyiook. Ashe oleng. Ee pii. Inkoo taa, kajo iyiolo ajo kitoning'o. Ashe. Ashu ina napaasha paatigira aisho erishata, Ee pii. irorie pee ening'u oopeny, pee mejo nanu ebaiki naa nalo agira autashu nyoo, Kesipa. itoning'o netoning'o. Ee pii. Neeku kijo ashe oleng. Ashe. Ore naa tenkaraki nena pookin ajo iyiolo ina kiteng'ena duo niyaka iltung'anak tiatua Maa TV, kijo ashe oleng, kishukoki iyie enashe tenkaraki nena pookin. Kayiolo ajo ebaiki neeta ewueji nikitumieki amu keyieu sii nekisuj iltung'anak Ee tenaa pii. keeta oshi ebaiki nimitii anaake Maa TV Kesipa. kake keeta ewueji nigira alo aiteng'enishore. Kesipa Kaji oleng. ekijia tiatua nena baa Kaji ormutandaoni? ore te Facebook ekitum ake aji Nancy Milanoi. Ore sii tenilo ore oshi oleng kaasishore Kajiado West mikilau too nkopisini. Onye oshi tenadol nanu intomonok oleng kaikilikuan kalo kesi iyata, kainyoo nikiyawua ene paayiolou ajo kainyoo amu kara naa dii enkamitunoni. Nara enkamitunoni olee we ntomononi. Amu ninye oshi taata kalo ake najoki ol DC kayieu naning mpaka irkesin. Amu ore naa dii esiai natii naa kara enkamitunoni. Naa kanyor oleng ainining'o naa nanyor sii nanu atejo peesuji nyoo haki. Neeku ore enikiyieu oleng ekitum te Facebook eton naa eitu aishori enkopis ai te Nairobi kake kaanyita maishori. Amu kalimu ake kaitoki ake ashukunye Maa TV alimu ajo kaji eishorieki nyoo enkopis amu kaanyita naa sinanu paalo amanaa te kulo orikan sapukin paanyu naa ntae. Ore sii enkae lomaasai lang loompapa nooyieyi entapal eembe. Entapal eembe amu etapalaki apa, entapal intoyie ang sidain, entapal ile murata, entapal ena siai naishoori inkera. Ata dii ninye teneisho entito ino Bung'a enkerai amu emayianata dii sinye ina kerai nikiyaka amu ewuo naa nemeeta eninko. Maishoo nkera isuma, maishoo nkera isuma. Tenilaikino ajo etagolo ajo meekure, kweta dii amu keetae bursaries. Shomo olaiguanani, tejo atalaikine aawa enkerai sukuul, atalaikine tenkaraki enchalan. Nchuru dii iltung'anak le murua, entaas, keesita oshiake nkaraambeni mee iyie naaku enedukuya ashu iyie laaku oledukuya. Matonyok aisum inkera amu ninye ake olfunguo le maisha. Ashe oleng. Ah, kitejo taa ashe oleng. Inteng'ena Ashe sii oleng. eimaka sii ina nkae. Ee Neeku pii. kitejo ashe oleng. Ee pii. Laing'urak le Maa TV, idol ajo kiata duo taata olee naa enkarikoni taa amu enkisuma ake ena ina natejo meeta enkisuma kake yiolo eng'eno naata kelang ene nkisuma. Neeku kijo ashe oleng tenkaraki nitusuja duo taata sinye ina kiteng'ena enye. Yiolo nena baa pookin naashomo aimaki, shomo tipika entipik atua atua iltauja linyi. Yiolo tenaa ira eselenkei ng'ura siyie imbaa naijo nena naimayie ninye Milanoi o nena baa naasita tina kata. Oo iyie entito naa nkilasini isiet ake itabayie ashu nijo ijo atubulua etaa kajo pae amu oo iyie olbarnoti taa iyie ibaya nkilasini isiet nijo ataasa nanu olpayian etaa kaaku olpayian oota enkang enye. Ematodua dukuya amu dukuya etii pooki toki. Emaing'ura enkisuma amu ninye etii pooki toki. Emaing'ura sii enkishui ajo kaji epuoito olorere pee meitokini aing'uaa iyiook metaa ekira apake iyiook le siadi pee etumi iyiook oo tinikinya kulo. Neeku kijo ashe oleng, nchoo naa emayian intae Enkai. Tusuja naa Maa TV tiatua Facebook aa Maasai TV official tenaa YouTube tejo Maasai TV official naa itum iyiook. Ata intaviuni pookin ashu ata ilarikok ashu ata iltung'anak laijo kulo ooponu aiteng'enisho enaa taata naa itum enkata pookin nikitii live. Neeku kijo ashe oleng, nchoo naa emayian intae Enkai. Yiolo tenkaraki naa erishata iyiolo ajo kigira naa akuetie isaai, kajo yiolo ake peeku nena yiolo lelo omon pookin liimakita kelo Milanoi aisum lelo kiliku pookin neoliki intae. Neeku kijo ashe oleng. Ashe Neeku nchoo oleng. naa kimayiani. Ashe oleng. Ekijo oshi taata inji kinko. Ee Neeku pii. kimayiani. Ashe oleng. Ashe. Ayia.